Ҫу уйӑхӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви ирттернӗ анлӑ ларӑва хутшӑнчӗ. Канашлура ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса ӗҫе кӗртни пирки калаҫрӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексӑн тӗп тӗллевӗ – Раҫҫейри кашни ҫемьене спортпа туслаштарасси. Ырӑ пуҫару ҫӗнӗрен вӑя кӗнӗренпе сахал мар ӗҫ йӗркеленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Виталий Мутко каланӑ тӑрӑх, тест центрӗсене тухӑҫлӑ ӗҫлеттерсе ярасси регионсенчен килет-мӗн. Вӗсене кирлӗ пек спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтермелле. Ӑна валли укҫа-тенкӗ федераци хыснинчен субсиди мелӗпе куҫать. Виталий Мутко ГТО пирки халӑх хушшинче хыпара анлӑрах сармаллине каларӗ. Ҫак ӗҫе паллӑ спортсменсене явӑҫтарма сӗнчӗ. Раҫҫейре спортпа туслашакансен йышӗ ҫулленех ӳснине асӑнчӗ. Ҫак кӑтарту регионсем лайӑх ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Чӑваш Республикине ырласа тӗслӗх вырӑнне илсе кӑтартрӗ. Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче чылай ҫӗнӗ спорт объекчӗсем хута кайрӗҫ. Ҫавна май сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен шучӗ те ӳснӗ. Ирхи зарядка ҫӑлтӑрпа акци ирттерес енӗпе те чӑвашсем тӗслӗх вырӑнӗнче. Чӑваш Республикинче ГТО тестне ирттернӗ тапхӑрта пурӗ 52 000 шкул ачи, 4000 яхӑн учитель, муниципалитетсенче ӗҫлекен 2000 ҫын пулнӑ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери спорт форумӗ Шупашкарта юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче иртрӗ. Ун чухне те халӑх ГТО нормине тултарма спорт лапамне тухнӑ. Раҫҫейри регионсенче ГТО комплексӗн инфратытӑмне аталантарма ятарлӑ центрсем хута ямалла. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Республикине 2 миллион та 400 пин тенкӗ пулӑшу куҫарассине пӗлтерчӗҫ ларура. Ҫак укҫа-тенкӗпе республикӑра виҫӗ центр хута яма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.